Chun Teron, Borsali Teron lapen Vophong Teron arong arat atum lang kave ajok kesung ningri jo. Deihori LAMPS along ration card along amen ateng pen sanglong ponpedet pu ajok rat atum huri sai pen akoi pipot. Pirthe kangduk longle kangduk pen sai tiki bom vangbomsi pining lethot asok chili kepari. Kardom, pini adap abirta thanbangpi neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 26 keparlo Duarbagori constituency Deihori LAMPS along amen ateng pen card along kedo atum aphan sang kipipon pakomdet pu ajok rat atum karjupon. Duarbagori constituency Deihori Mon Rongpi arong along kedo Deihori LAMPS along amen ateng pen sang longledet pu pen rat atum huri sai asonsi thekponlong. Athe ration card along abangke bangpho dolo, epak a-ration card along pen amen asang abang kipiponthu lake bangphli atum aphan piponchot. Lapen bangthrok amen kedo ration card along bangphli aphan ansi sang piponchot. Lasi akimi kaselamji pu amat online palutji pu ajok online kepalutji aphan tangka pen amen kapabatji pura amen ta chethapdunlo bonta ration card akimi kaselamji pu ajok tangka seta enlo amen abang kepabatji kalisi bangpho adim bangphli dochot, bangphli atum bangkethom chethapponchot, bangthrok adim bangpho dochot lapen asang ta bangpho adim bangphli ansi sang longponchot. Anparta aban a-ration card kedo atum seta nonputa akimi kaselampon a-card seta nonputa longledet pusi chethanpon rinti. Lasi online setame palutponpedet lapen ke amen ateng pen sang abang setame longledet pu ajok rat atum pen Deihori LAMPS akongchunbang aphan karjupon ta pedo lapen chethanpon. Lasi kopi koson aron ma mate sorkar pen tong lason aron kethik ma pusi rat atum pen lamthe chepaklangpon. Athe tangka setame amen kimi jongsi thapdunjilang pulote nangchethapdunrepnon pusi pangdakpon. Bonta non abangke ration card holder aban along pen setame kepabatji kalisi jumpon thurong. Ration card akimi kaselamdun atum ta longpon thuthedet ajok LAMPS akongchunbang aphan karjupon lapen sang abang ta amen pen asang kipi pachingriponpedet ajok rat atum hangjo asonsi dolo. Lapen aron ateng pen damde pusi cheroktok arat atum pen than nangpachinidun. Deihori pen Amos Ingti, 365 News, India. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Richomili Chun Teron arong, Vophong Teron arong lapen Borsali Teron arong, rongthom arat hidi lang kave ajok kesung kachechak nang. Kedamtang 2013 aningkan NGO amen pen Jirsong Asong cheparideng pen lang tengtengponlo bonta lang kethever ajok ingten railo. Lapen non hejong local MAC Pobitro Rongpi, MLA Doctor Numal Momin aphan vote nangkerekpi aphan kevang ahut lang teng ketengji aphan cement bag 50 nangrapdunpo pusi chechak tekanglo. Bonta isi ningduk alam abangke non anta local MAC nangkachechak alam nonpu anta nangrapresi ingsamri pusi rat atum pen ningjepon. Lapen 2018 lapen 19 MGNREGS scheme pen Khiri Langso water harvesting amen pen kedengpon LAC atangka Nilip Mondol Committee General Secretary Rilipson Teron chopajoidet akam thangta paklangponpe bonta banghini kethom job card paklem amat job card atangka anta pipesi sorkar atangka LAC kechopajoi pacheplangdet lasi akam ta klemkledet pen tangka kecho-et atum aphan ta langding poma puta lang kave kesung kachechak arat atum pen ningjepon. Social worker abangphu Jem Phangcho, Kiri Langso Kangnek Phangcho arong amekar inut aning kemenei abangphu rong arat lang kave kesung kaningri arjulongsi amena jongjung akhi pen lang kave arat atum aphan lang ketengji aphan tangka kerap pajir tekang. Laso along gaonbura Elias Phangcho, Nilip Rong Asar Amei klembang ta chetongdun. Lasi rongthom arat atum social worker Jem Phangcho aphan kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Chiklo jon kep ne, chiklo jon sirkep ne, Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Pobitro. Laso hidi lang padoji aphan ke longle mane kedamtang MLA election ahut local MAC Pobitro Rongpi nelitum dak Chun Teron arong aphan nangchechaklo. Cement bag 50 nangpipo pusi election aphrang nangchechaklo. Anke neli abangke neli amat ta BJP binong lo, MP ahut pen non MLA ahut anta neli kejokdun abang lo, rong ke neli Chun Teron arong an abangke adon tin ta neli si keparju abang lo. Lasi Pobitro Rongpi, neli ke rong apherangke lo, Pobitro Rongpi MAC, Pobitro Rongpi abang cement bag 50 nangpipo. Jongsi neliphan non MLA election ahut nanglitum nangjokdun-et mane nangpidun-et pulote, pine cement bag phokep abangke nanglitum alangteng aphan nangrappo. Pulo neli ke adon adon ta than pachethanglo, cement bag phokep nangpinpo ta hokomar ni. Lasi itum non dhu abangke BJP aphan le jok-et nang pusi neli ke adon adon meeting pangrumlo. Anke non election jut-et aphi abangke a-Pobitro aphan ta theklongle, ajat ta theklongle, a-cement ta theklongle, anke non nelitum Chun Teron arat mate ladak Rongthom arat alur aphan ke nelitum ke lang aphan akesung dokoklo, chili kevarji aphan ta avelo, sok ke-eji aphan ta avelo. Lasi nelitum aphan nangchongthui pemelo, mo non MAC election nanglepo non, chiklo jonkep ne, chiklo jon sirkep ne si dolo, next MAC election ke Pobitro abangke nelitum arong agaonbura ahem ke vang ta longlelo, neli ke alangliphan ke, pine MDC election ke Pobitro Rongpi aphan le jok-et nang puta neli ke non ke pachethang pipelo, vang masi longlelo, alangliphan ke nelitum ke Chun Teron arong pen ke delete lo. Mo next election ke alangliphan ke chakchelo. Pima pulote alangli ke, MAC kethur ke rat aphan akeduk akesung rapji, pipo, development aphan si pu, non ke poriborton si pu, development ta ave, a-cement ta ave, nelitum rong arat ke, Chun Teron arong mate arat ke non ke, kopilo sok cho-e longledet te an ke cholonglelo. Lahenlo lasi, nelitum, Chun Teron arat atum akemang abangke lahenlo, kedamtang kachechak, nangpapleng asonte nangpi asonte pusi choningrilo. Lasi neli ta, BJP solid lo, neli ke kejokvek abang lo, seta alangli nangkachechak pen nangpachoraidet pusi neli BJP hoi pen ta ningthilo. Korte do-an lapen ilitum dak Chun Teron arong kheti keklem Rongthom si nelitum laso alang ke-en, lasi arong abangke Vophong Teron arong, lapen Chun Teron arong, lapen Borsali Teron arong. Laso alang ke-en ke nelitum ke erong vet kali, lahei Rongthom. Lasi nelitum aphan Jirsong asong pen nelitum aphan nangraplo. Lapen nelitum ningkan hini kethom nelitum lang abangke nelitum siksak sepinlo. Puvoiphit sitame ningkan isi abang langthe parpik pen ajok nelitum alangteng abang, nangpon piplinlo. Lasi laso nelitum choklem thekthedetlo. Anke hidi nelitum lang en aphan kasiksaklo, lasi rong pen klembom sitame un-e. Lasi inut banghini atum aphan choningrilo. Lapen ningje nangkokpo, dak local MAC sitame non kedamtang MLA election arui sitame election aphrang abang chechaklo, nelitum pen, cement bag phokep abangke nangrappo pusi alanglitum, election aphrang chechakdetlo, puvoiphit sitame non nelitum lang kenangji apor abangke a-cement ta theklongledetlo. Lapusi nelitum akorte Narson Teron alangli abang kachechini, inut banghini kachechini dolo, alangli pen neliphan nangpachinilo, je nelitum lang choteng thekthedetlo, nangli nangrap thekji ma pusi alangli choningri pusi pu. Lasi alangli abang ako neliphan nangpachinilo. Lasi lipun te me-ong cholo pusi, amuk amen padu nangkokpo, alangli Jem Phangcho alangliphansi akerap chohanglo. Lasi nelitum ta rong isi kam klemlo, lasi laso arni nangpachetongdun pen alangli sitame alangteng keheno sitame alangli nanglanglo, lasi alangli asave sita nangrapdunpo pusi alangli JCB abangke nangrapdunlo. Lasi, laso pen rat atum sitame, laso logot kacherap kachetodun pen non dak kedo-an atum sitame, alanglitum sitame alang ke-enji atum angsilo. Lasi nelitum aphan komat ma nangkerap abangke nelitum abangke alangliphan suri suri akero piparpiklo. Lasi neli ahin pen lasi neli lam kangtonlo. Lakha 13 Langhin ahavar along kedo Bini Hanse arong amekar Khoya Sing Hanse, Mizoram Hanse, Babu Rongpi lapen Dhorom Timung lahemtun phli atum Vosik niphai 15 arni sok achili kevar kangtonpon. Alanglitum kevar asok achili amen lake Goya mate Chakra asok pusi nangchethandun. Lapen alanglitum chiri isi along linthom ansi sok achili varponchot puta nangchethandun. Lapen asok kelong abangke chiri isi along pen mun 20 kalite mun 25 an longpon pusi pherangke kahumri dam ahut klardak pen nangchethandun. Samelangso pen Mizoram Hanse, 365 News India. Pini nanglitum chili kevari kopipi achili si kevariklo? Lake ini Goya asok, aru asok amen lake Chokro pu. Lasi laso asok abang amu biso pen kamjin. Si chiri isi along ake-ong nalo linthom an achok. Linthom pensi chiri isi dorikpo. Pen asok Labang ke kam si nelitum theklong. Chiri si long mun kon-an bak longlo? Ini mun 25, mun 20. Kisuman ahar kipi karlu mesen pulote mun 30 anta longlo kati do. Pi pini abang nelitum chili kevar kepajur-iklo. Kevarji an vartanglo pini ke. Paduti chili kevar-iklo. Kora ke kebaipo. Laso chili kevar along nangtum porodan kadokave pidun ma? Oh, porodon pi. Porodon ke lake hala hilong angki angki laso pachi pano. Porodon pidunlo. Pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, arni keme, kardom.